Chung and Chungs Television zauna bammei guay ta thuan riu e. Asei kum tuang luan 14 tangmei Jadonang tournament khang hei aniu guay zatmei lam lam khou hei chadina bam gay the. Kumna ataw aniu guay bammei hei Cinikuan khou e. Kumna kaniw guay prepare sw bammei tei aniu guay mat khat zauc chamlou kho twna kai bam tuang e. Azanc hei Zanpu Gangmei, ataw hei Cinikuan Youth Club tuang General Secretary swna bam e. Seidau Jadonang ni, luan 14 tangmei Jadonang hei pat nimei hei tabui ning bo, tabui phau bo, rey khou sanalou kamei le, sei luan pat nimei hei. Sengna sai de thu excited sw e. Sam thu ataw 14 bu tangmei Jadonang Trophy khou hei participate sw namei hei aram kairuang khang ke san gaymei e. Khoutei zaupau khang e sam ke lum gay e. Azu rak thu tha hei, Jadonang tuang tournament hei kazauhloumei aram Cinikuan hei. Heikum nthau nunc khou kum chumei ganv khou Jadonang Trophy khou kazauhmei hei asei dau rei padeih reng thu tang the sa e. Ataw Jadonang tournament hei kahou pun the samei ganv tabui ganv khou rui tabui bu khou rui practice sw thau tuang tha kumna players nunc ta tabui the, training team mei prepare swmei ni mei tuang katina kum sa details swmei kum sa. Anu hei practice swmei thu ataw bu khat bu nai hu khou na he ni. Kumna tabui sw bo sa kang khou practice swmei ha. Anu thu camp kanu kan pura chap chabei thu bam mak ge samei thu karam thu sa kang khou. Anu tuang club hei sengna sai de thu, baihmei club nunc le sai de thu tina baihmei the. Sendai sinna sw bammei club hamh mak ge ni. Alau nunc taw tari bammei players nunc ruina lungning hei zumei na chamna ni. Kanu ruina kahaw hak bammei tari ni bammei de how khou ruina sw bam tuang e ni. Heina de anu khou thu. Aram Cinikuan hei ni baih baihmei tournament baihmei kum thiammei daihmei kum kazauh tamei nai tha hamh na kum Jadonang na dai twmei. Saloumei. Anu hei last year samei ta the ni, 2024 khou tei hei Jadonang Trophy sana Rungzaeng khou sw kan e ni. Khou tei winner rai e. Kumna kina asei dau ni khou hei, ai last month na sa khang the. Last month sa khang ni, this month, last month tei ni. Khou tei Rengdai tournament sana ni, Rengdai Cup khou tei ke winner ra rou e ni. Mei tu tuang interest khou ruina alau nunc hei, ataw hei anu tuang club khou thu 90% hei arammei sin di the ni. Kumna Ravguangc ruina zellou e sa tei thu, ku pung de samei ke rum gay e. Kumei ni sw kan di e, kumna ataw hei, Zeliangrong Football Association ruina adungmei thiak swna, nan Zeliangrong kathumh hei la nuhna ta nuh e ti sa bammei hei, ga katuang gaymei simei ni, abungc ruina tabui kakhan khou twmei tei kumna haplou kho. Mei ti zam ke katina salou na mei ni. Anu hei sairon hei Jadonang Trophy pat pan the sa kang khou. Anu hei gay the, asei lun thu Kairuangmei sina ganvthau ni alau ni pulap tari rui kina Kairuangmei sina tari rui khou sana kakhanlou du e na. Hei Jadonang tournament hei ni baihmei Kairuang baihmei khou rui ke meic kat sila mapui arammei sina tari rui khou sana kakhanlou du e. Khou tei ataw hei meic kathumh la nuh the sa da kang khou ta. Khou tei thu kathumh la nuh tuang dina kum sai tei thu khat kaneina si hap zauc da rui khou ni. Tei anu kan first khou tu thay mak ge na tingkum kan limit nai samei tei ni. Khou kaigangmei khat kanei sw ki kum khat kanei thu hap zauc rui khou sana thu sw tuang e na ni. Tingkum kan zauc da kum ki meic kathumh khou tu kum hap the anu kune ni. Hei taw Zeliangrong Football Association rui lat thau bammei step hei gay dai, gay ni si bo, hei tei di kum salou bo se. Sai tei thu gay de sa khang the ni. Baihmei tuang experience tiki ni. Hei kai sa khang khou kai Nanzeliangrong khamamei, Nanzeliangrong nunc sa khang the ni. Hei tei rui akai rui tari chammei kan. Akai kan zauc nuh e na ni. Kum ki tingkum age tei ni. Akai rui na idea ra khou sai tei thu kanu ram tari tei idea ra khou sai tei thu tingkum tei limit lou makpui khou. Tingkum tei katina gaymei e sai tei experience naimei nunc rui na larou du e tei thu gay thu gay hian pung e sana thu lwmmei na ni. Ke taw under 23 samei thu kanu kan experience nai thuimei na nunc thu hamh tu mak khe na ni. Kum sai tei thu akai na nunc lui na tarimei ganv khou kanu tuang experience tei lagaymei tei katina gat pung e ni. Tabui kummei tingkum gaymei silou e sai tei thu ataw taw tari bammei kapaeng kazang tari bammei nunc thei rui tari cham e sai tei thu idea tei kan lagay chui ni tuang e na ni. Kum ki around nunc dina idea hei katina thu gatmei khang thu kazi the. Ataw tat kamei tingkum tuang Jadonang tournament le asei kum luan 14 tangmei zam le khetnamei tabui hei tabui how bo, kum masei nunc guay tuang interest timei khou le taw, na tuang players nunc sana bam khou le kum how pat khou ni e ni. How pat le. Ham thu tat kamei 2022 khou tari kamei players guay re ni. Khou tei tari kamei arammei na nunc tuang performance le ataw rui sai tei thu katina thu baihmei the samei ta the ni. Ataw na tari sui gang pung e samei rum gay e. Samei thu khou ganv khou thu kanu hei experience nai thuy mak ge. Tingkum padik thak la kina hei ganv khou na tari tuang thu Jadonang trophy tarimei hei pak tu kha sw mak tina ni. Ataw thu alau nunc ke taw thu smart sw gay the ni. Taw thu practice ke tan bam the. Kumna mei tei the. Ataw hei aniu guay Zeliangrongmei na hapmei baihmei audience nunc zauclou nimei guay hing de ni support swlou khang, audience nunc khou public nunc guay khou appeal ni kum swlou zu. Thunc ku the, ataw audience nunc samei ta the, arammei seiron Jadonang tari namei khou tei support swlou o. Arammei nunc thu lam khat sina thay mak tuang hamh mak ge, star player ke hamh mak ge, village level tuang player sin de lam khat sina thay mak ge. Arammei thu nanu guay tuang support ruina ngam khang de, kumna nanu tuang players khou ke kazauhlou pu o. Aram hei aseiron Jadonang trophy khou hei ngam kadiu khang karum duanglou o twna meic gaynamei hu khou appeal sw bammei thunc ku the. ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯕꯤꯕꯦꯀꯥꯅꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅ, ꯑꯩ ꯅꯝꯕꯣꯜ ꯂꯩꯃ ꯄꯣꯛꯄꯝꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯥꯏꯅꯤꯛ FC Manipur state league ꯀ꯭ꯂꯕꯇ ꯁꯥꯟꯅꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯣꯖꯤꯁꯟꯅ defender centre bag. Okay. ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯔꯣꯡꯃꯩ ꯖꯥꯠꯀꯤ, ꯖꯥꯂꯤꯌꯥꯡꯔꯣꯡ ꯖꯥꯠꯀꯤ 14 ꯁꯨꯕ ꯖꯥꯗꯣꯅꯪ ꯇ꯭ꯔꯣꯐꯤꯗ ꯌꯥꯎꯕꯁꯦ, ꯇꯣꯔꯅꯥꯃꯦꯟꯗ ꯌꯥꯎꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯐꯥꯎꯒꯦ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏ꯫ ꯁꯤꯁꯦ, it was my first tournament for ꯖꯥꯗꯣꯅꯪ꯫ ꯍꯥꯏꯗꯤ, ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩ ꯀꯝꯃ꯭ꯌꯨꯅꯤꯇꯤꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯟꯗꯛ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄꯁꯦ, ꯍꯥꯏꯗꯤ, it brings integration꯫ ꯁꯤꯗꯤ, ꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯀꯣ, ꯁꯤꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯣꯏ, ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯗꯛ 14 edition ꯖꯥꯗꯣꯅꯪꯒꯤ ꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯎꯖꯔꯤꯕ ꯇꯤꯝꯁꯦ ꯆꯤꯅꯤꯀꯣꯟ FCꯗꯅꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯋꯦꯜ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖ ꯇꯧꯕꯤ, ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇ꯭ꯔꯤꯠꯃꯦꯟ ꯄꯤꯕꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯇꯤꯝꯃꯦꯠꯁꯤꯡꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯅ ꯄꯔꯐꯣꯔꯃꯦꯟꯁ ꯄꯤꯒꯅꯤꯅ ꯈꯜꯂꯦ꯫ ꯀꯝꯃ꯭ꯌꯨꯅꯤꯀꯦꯁꯟ ꯒꯦꯞꯀꯨꯝꯕꯗꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯣꯀꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯨꯒꯤ ꯆꯨꯡꯁ ꯇꯦꯂꯤꯚꯤꯖꯟ ꯁꯥꯏꯠꯇꯒꯤ ꯕꯦꯁ ꯋꯤꯁꯦꯁ ꯄꯤꯔꯦ, ꯑꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤꯔꯣꯀꯣ꯫ ꯍꯣꯏ, thank you, thank you. Aza Ningtinggai Panmei, ai Chinikonmei, atuang position lui winger. Okay. Tau first time di hei Jadonang Trophy khou tournament khou kazauhmei hei. Mei rui rey riangmei the akhang swna. Tabui ningbo, tabui phaubo, tabui tournament anu khang Zeliangrong zat khang thu ni daihmei tournament akhat thena ni, tabui phaubo, tabui ningbo, twmei ta salou. Neihla hak ding e, mei tuang si dou. Rey riangmei swna, sina tow numei ni aram khang. Kumna ta, aniu guay nan Zeliangrong ni la nuh the, twmei tei. Nanu guay players nunc pang khou ni kazauh bammei na ni, hei tei. Hei tei ni tabui kakhat bo, kum tali gay da, aniu guay zat hap bammei le ni, twmei ta, hei na. Au, gay hak de, mei tuang opportunities nunc leng, pro na ni, bai bai nunc le. Thai thai mei ta kum yan karina, kha karina khang. Okay, final phau ku tak mei sw da, chung kai chung celebration bag na best wishes ti. Oh, thank you.